Charchim Prisek a Memorial Park with Pavilion along riso ejang atum kapangthai asai kedeng. Karbipi angbong pen auto kevek kapaklang poncheng Komola Terangpi along an Karbi Anglong Live pen kahumri dam. Malaysia International Championship 2019 along Suniram Ingti karate kachepate along gold medal chepalongdun. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi. Non arju iktha birta angton pen. Charchim Klirdap Club ariso ejang atum chingrumsi Charchim Prisek chikimo mir abiri kapangthai asai padopon. Bangso asai angdeng along bang 30 bak doji ariso ejang atum ku nopak otkraisi biri komjir arlo pangthaipon. Pinpur ponme kedamtang 2005 aningkan Karbi Dimasa kheiso hini angbong kacharvo kedopon ahut bangso adim along bang thekthekthe otlangno atum bang 40 sose amuluk atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council abas humni pen Karbi akhei aphan ingvai ingvai pen pasunsi nopak pen apran karmut adimlo. Lasi bangso adim along nonputa keraikom ason aningkanvang ta Phre achiklo niphai 16 arni Karbi Anglong arat chingrumsi kachikimo asai dengponpon. Lasi pining lethot ta kachikimo ponji aphan chesik chedang pangchengpon tanglo. Kachikimo arni adim klong ingthai ven nangji pu mathasi Klirdap Club ariso ejang atum pen adim aklong kapangthai asai dengpon. Bangso arni kadokave Karbi Anglong arat nangkachetongdun-etji aphan ta Klirdap Club ahin pen chiningripon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non malom social media WhatsApp along kachethang phlup Volongkom Aji Sariget asor Haidia Tokbi achor Komola Terangpi ahem an damsi manghu meme Karbi Anglong arlo so-arlo pen auto kevekdun cheng aputhak Karbi Anglong Live apherangke humri dam. Komola Terangpi akemang kerengji aphan mate Karbi Anglong so-arlo pen auto kevekdun chenglo lapen inut le pangchengpon lote mo nangcharlidun bompo pu laso kapachethangji pu akemang pen kaphere avepin pen ning cheberthip pensi auto kevek chepathekponlo. Lasonsi hithi kulat along vekbomsi bang aphan kethapon anam tame longbom dunbomsi tangka sika isi hini longbomlo. Lapen ahem asor Haida Tokbi tame auto kevek chedondun pamelo pusi ahem asor nangchethandun. Non la nangli hem asor Karbi Anglong along so-arlo pen auto kevek cheng lapen manghu meme rat atum kehangjo laso aputhak nangli hem asor aphan kopilo nangli kachoro mate ning kangsam alam kopisi nangli puji? Mane ason along neke kechoro mane ining kachingsam mane koson lo Karbi kejutang jubat. Ason ta kepangtang nangji. Ason thaksi Karbi atum ason thak akam keklem nangji. Kosonsi kedam nangji ma. Tinso dele kethek nangli. Arloso mo thek nangji. Laso aphansi neli alangliphan neli mang mane keheman. Lasi lason thaksi mane anuttin arloso ta Karbi Anglong do, ana Karbi atum ta arloso thek nangji. Lasi neli abangke neli hem asor aphan mane kethan abangke la-an mane. Lasi. Lapen labangso nangli hem asor so-arlo pen tame auto veklo, labangso aputhak nangli ning aklong pen support dun pamelo? Oh, lake ahokpetlo tame ne support pamelo, lasi pathek nang, pare nang, logote laso angbong pen kepathek pen monit atum la-an sosi kechini ponthu thek nangpo. Laso aphansi neli abangke mane kebor-ipon. Bangso auto kevek cheng penta thangnat kasiksak ave, phere pahik pahak ave, lapen ke-ongdung so-arlo atum tame kerengji aphan aning kehang atum aphan chethan ponbomji lapen Volongkom Aji ahithi ajo tame auto stand along dodunpo puta Komola Terangpi pen nangchethandun. Neli mane neli kapaklang chengji pu neli ning mane Karbi Anglong aphan, Karbi Anglong aphansi mane neli mane Karbi Anglong atum aphan mane neli ta pa-asuritji. Karbi Anglong asor aphan mane neli first paklang chengpo neli helo, paklang chengpo pu neli kamatha, neli ning ekdom cherok toklo kaiketa amatsi neli laso gari neli first charlilo neli, pini Biswakarma arni si neli kacharlidun chenglo, Biswakarma arni si alang hadak pondunlo amatsi neliphan abang nangpulo kopusi nangli kevan theklo, konatsi nangli kacharlilo pujalo amatsi o asap o hemsor nangthan, hemsor nangthan sitame neli mane pini abangke neli ning matha-it ma neli pini ke neli vekdunji laho pu amatsi neli vandetlo. Lasi laso arni abangke neli puja pidunlo, puja pidet pen neli hem chevanglo. Lapen thu anisi ako vekdun thulo, labangke neliphan abang bhara nanghanglo, bhara nanghang amatsi neli bhara maridunlo. Bhara maridun ta neli ta Kidilangve pen dak dhaba an neli bhara maridunlo. Lasi bhara nangpidunlo, alanglitum 150 nangpidunlo. Amatsi neli abangke laso vekdunlo, ako jangthu chethai damlo hadak BUC along ta. Pen nangli methang confidence ateng pen non ke-ongdung solun atum tame kevek theklong tame, laso gari kevek na abang akeparungji aphan nangli ahin pen pini kipuponji dong? Neliphan nangpulo so-arlo ahin atum, Karbipi atum ke nang first lo, nephan nangthanpontha, ne jangthu nangchethaidunpo, nephan ta nangthanpontha pu, bang pho bang throk nephan nangpulo, panisi, pilo Budhbar arni. Budhbar arni nangpulo neliphan. Lasi jangthu nangthaidunpo, nephan ta nangthantha, philolong vangpo, ne ta nangcharlidun lang pulo. Lasi vang ho nangthanponpo ne, lake ne ta ketheklopo, nangthanponpo pusi neli ha alanglitum aphan pudunlo. Ante nangli. Diphu pen Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. The Pro Group, SDN BHD atum chepatirpi ponsi kedamtang Phre achiklo niphai throksi lapen nerkep nini apharman Kuala Lumpur, Malaysia along padopon International Championship 2019 pirthe adang pen volleyball, karate, boxing, wushu, athletic lapen ason ason kapathu kachepate padopon. Bangso kachepate kebipon along India adet pen kachetoidun Thare Suniram Ingti karate kachepate along chepahaidunsi gold medal chepalongdun. Kedamtang Paipai achiklo ahut setame alangli Japan adet along chepatedun bonseta alangli akengso det ajok semi final angdeng ansi chepaledun unchotlo. Final keledundedet ajok alangli ning oilo bonsitame alangli puthot India adet chevangthusi gold medal chepalongvekji pu akematha pen ajok kacharli chitingthusi gold medal chepalongdun pen alangli akemang chepa-unlo lapen India adet aphanta nongme vanlo. La-anchot ta kali, Karbi arat aphanta nongme nangvanpilo. Diphu pen Diganta Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai pho pen Hidipi pathu aklam along kapangchengpon Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aliralon pen Phre niphai nerkep an mesen pensi pechunpon. Bangso ZKYF Rong Aje kapadopon kedamtang aningkan pen langdamlote pining abang memuchot asonsi thekdunlong. Kedamtang aningkan ahut tangka kedorde nong-e kachepi ta kapaderdunsi chinidun. Bonta pining ke rong asar, SGB, school, NGO hamphang asong lapen jongjong penta penang an kacherap cheto abirta ripdunlong. Kejutsi nong-e kapajir ameipi kepado along alohi sarpo aman pen Borjan VDC Chairman Chris Rongphar, Central Observer Lunsei Timung, Dhansing Terang atum kachetongdun along manpeng alohi aman pen kachetongdun Bokajan MLA Dr. Numal Momin, rat saiklembang Joysing Timung, Phapangjang aman pen KLA rap kongchunbang Liladhar Teron, Kanchas Dikam kongchunbang Sing Timung pen danglok kethe keding atum chetongdun. Mei along MLA Dr. Numal Momin ningje ateng ke jongsi Karbi culture setame pachan nangji pulote nanglitum elongvet thirthip katalonji adim longle ri masilo. Lapen longle longlote Assam Gov lapen Council pen setame development asai klem nangpo puta lamthe ningje tekang. 40-50 বিঘা মাটি লওক, বেলেগে মাটি বেদখল কৰি আছে। কাৰ্বি কালচাৰেল ইউথৰ কাৰণে আমাৰ মাটি ল'বলৈ কাৰণে, বনাবলৈ কাৰণে আমাৰ সময় নাই নেকি? আমাৰ মাটি নাই নেকি? আমি এই মাটি ল'ব লাগিব। মাটিত আমাৰ পাৰ্মানেণ্ট এটা ষ্ট্ৰাকচাৰ হ'ব লাগিব। আপোনালোকে মাটি ঠিক কৰক আৰু আমি চৰকাৰৰ পৰা, অসম চৰকাৰ, কাউন্সিলৰ পৰা আপোনালোকৰ কাৰণে ধুনীয়াকে পেণ্ডেলেই হওক বা ফেষ্টেজেই হওক বা কাৰ্বি হেমকুমেই হওক বা গেটেই হওক, আমি বনাবলৈ কাৰণে আগবাঢ়ি আহিম। আপোনালোকক সেইটো আৰ্থিক সহায় Prapjin pen Borjan ZKYF apharman kethirthep adim aklong mate longle kapalongvekji aphan bor-i ponpo pusi Borjan VDC Chairman Chris Rongphar pen lamthe chechak tekang. Pining labangso kachepate along Ove Chingri KCS unit atum pen best team chepalong pon. Second best team lake Ove Kimi KCS unit, third position Hunmili KCS unit lapen discipline team Upper Ok Kehai KCS unit chepalong pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.